Tunia kahin sei ding chu ahile, mobile phone hang problem hi phone mang jousen hetsoh kei diu ginchat aumin, hiche hi ibola mobile hang ji ahidem, ipi lo a pha ding ham, ana veu hite. Tun, na phone hang ache louna dingin setting phabep khat ana bol u hite. Amasapen in, na phone screen a notification bar chu hitin tolsuh inlang, vele le le chun GPS ahiloule phone dang dang a chun location jong kiti maithei intin, hiche a hin chomkhat press bol den le chun location setting page a hung lut in atin, hiche a hin tolsuh le chun scanning namu ding ahin, hiche scanning a hin click bol le chun next page hung kihong intin, hichea hin Wi-Fi scanning, Bluetooth scanning ti teni hi by default company a pat a on sa hung ding ahin, hiche teni hi amasapen in turn off bol in. Ajeh chu, hiche Wi-Fi scanning le Bluetooth scanning hin nangin nahet phah lou a background a scanning abol abol jeng a, hitia chu na battery le na data tampipi consume abol a, hiti jeh a jong hi na phone hang ji ahi. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Tun setting anina dinga, na Google Play Store a lut inlang, icon chu press bol inlang, vesuh le chun setting namu ding ahin, setting a click bol le chun, anoi a hin ve le chun network preference hi click bol le chun, anoi a auto update apps hi namu ding ahin, auto update apps a hin click bol le chun, auto update apps over any network ti hi by default on sa namu ding ahin, hiche jong hi do not auto update app tin koi in. Ajeh chu, hiche auto update app a aum laisea, ama hin na phone sunga application jouse hi background a update abol abol jeng a, hiche jeh a jong hi na phone battery hihen lang, na phone data hijongle tampipi consume abol a, hiche jeh a jong hi na phone hang ji ahi. मजा आया। Setting athumna dinga, na setting a lut inlang, system apps updater hi click bol le chun, system apps updater page hung kihong intin, hichea hin achunga three dot hi click bol le chun, anoi a setting khat hung kihong intin, hiche setting hi click bol inlang hile chun, anoi pen a hin auto updates hi namu ding ahin, hiche auto updates hi click bol le chun, anoi a updates using Wi-Fi and mobile data ti hi by default on sa namu ding ahin, hiche jong hi don't update hi select bol inlang koi in. ये हुई ना बात। Ajeh chu phone hang kiti hi adih a network aum phat le bou hang dehset ji ahi. Ipi jeh ham itile hiche isei ho jouse hi auto update a aum phat le amaho jouse chun adon cheh uva, update ahin bol ji teng ule phone hi hang dehset ji ahi. Iham tia nahet them lou um le anoi a comment hin bol inlang. Please like, share and subscribe my channel. Have a blessed time.